Hoy vamos a hacer un squishy como estos y está un poquito como va despacito y es muy comfortable, pero le voy a hacer una carita. Le voy a hacerle una carita y ahorita les enseño. Ahorita les enseño la carita que le... Aquí está la carita. Wow. Y les voy a enseñar ahora. Las cosas que necesitamos es una bolsa grande y otra bolsa para que se haga la bolita y se haga así, y colores, más como colores, y tape y tijeras. Les voy a enseñar las dos que yo he sido. Esta es la que te enseñé y esta es desde ayer. Esta no está muy bien, pero sí se siente bien. Esta se siente más bien. Mira, son las diferencias. Esta va más despacito y esta más rápido. Les voy a enseñar. Primero vas a... Déjame hacer esto primero. Oh, sí. Oh, necesitas dos bolsas de estas. Déjame agarrar la otra. Vas a agarrar la que tenga más blanco, porque esta tiene más rojo y esta tiene más blanco. Pero lo que tenga blanco acá abajo, o que sea por los lados. Luego nada más haces un círculo. Luego cuando termines lo pones en la bolsa. Acá. Luego lo haces así y luego tienes que ver que sí está muy apucharado, que se puede apucharar. Luego nada más lo cortas. Y cuando lo cortes se va a ver así, pero luego cuando lo cortes va a salir algo y luego con el tape le vas a tape la de esta y así se va a ver. Y luego con esta bolsa, esta es la que necesitamos, la que les dije, esta. Y esta huele rico, porque es una que dura pues de la basura. Y luego la pones esto en una orilla, pones como en una orilla. Como acá, una orilla por acá. Yo lo voy a hacer por el medio. Ay, es que ya hice una con esta misma bolsa. Se va a ver así, se va a ver un poquito rojo. Y si se ve un poquito rojo está bien. O si quieres le puedes repasar otra vez. Pero esta vez lo vas a cortar otra vez y te lo voy a enseñar, porque no sé si ustedes están seguros de esto. Ay. Ay. Luego le vas a cortar. Allá. Y luego va a salir como esta. Luego lo vas a tapar. Luego con el tape vas a agarrar un pedacito. Ya me falta un poquito de tape. Un pedacito. Así, un pedacito. Luego así lo pegas. Ay, se me abrió otra vez. Luego lo vas a cerrar otra vez. Ay, a ver, perdón, no lo estaba enseñando en cámara. Y luego le agarras el tape y lo pones acá, lo pegas y luego agarras otro pedacito pequeño, luego por acá. Y luego así. Luego esta creo que la hice un poquito más diferente que esta. Ok, y luego, ay, eso está quitando la carita, está bien. Luego lo vas a pintar. Voy a pintar no sé, no estoy segura. A ver si puedo pintar un panda. Es que el negro ya no me está sirviendo mucho, lo voy a pintar con esto. Voy a pintar algo. Pero que puedo hacer. Pues así hago un panda así. Luego la otra acá y luego la otra acá. Lo tapas. Voy a hacer un panda con... Ay, no, eso no... Ay. Lo voy a limpiar porque se me equivoqué.
Voy a hacer lo mismo. Oh, puedo hacer una pelota. Ok, voy a poner acá. Voy a hacer una pelota como ella. Ella se llama Happy Paw. Feliz pelota. Pelota feliz. Y en español. Y tiene 2 años. Pero todavía la quiero acá. Hasta acá. Yo tengo el papel. Happy Paw. Y pelota bonita. Yo luego lo voy a pintar. Y voy a pintar los ojos. También pinto los ojos. Y ahorita se los enseño. No le voy a hacer una carita. Nada más le voy a hacer con los colores. Y aquí están. Esta es la que no sirve mucho, pero todavía la quiero. Y esta es la pelota y este es el panda. Ya se le borró la carita. Déjame se la coloreo otra vez. Aquí están. Ay, aquí está. Todavía la quiero, No sé, pero me da sentimientos de algo de esta. Y aquí está una pelota. Y luego... Y como unos squishies huelen rico, yo decidí agarrar esta porque esta huele rico. También. Sí, huele rico y también los squishies huelen rico. Me pinté la nariz, no. Y luego, este es el tiradero que yo hice. No es mucho tiradero para que les deje, para que vean que no hice tan tiradero y no va a costar nada. Así. Y tengo una botella. Agua. Quiero que le den un like y suscríbanse. Y les gusta este video. Subscribe and like this video.